Lo igama lakhe kuthiwa nguSisi Nomaqhosha, intombazane yaseNgcingo, location apha eBizana kweli phondo leMpuma Kapa. USisi Nomaqhosha kuthiwa yeyona ntombazane imile kakuhle apha kwindawo yaseNgcingo eBizana. Abantu abangoosisi bafuna ukufana naye, unxiba kakuhle, umilile, akanazimbo, uyathandwa ngabantu. Xa ngenayo wonke umntu ujonga kuye, yonke into yakhe iyabonakala uba yi-expensive. Ngesinye sezinhanha zalapha kwindawo yaseNgcingo, uba umncumile nje uSinomaqhosha kuthiwa iba khona nje nakufumbathisa yona. Umhle usisi wakhona ke, umilile. Uthi eyona nto aqonda akho proud yiyo unomoya wekhethi. Uthi yena xa sesifuna uthatha umntu womntu uveske acrole enze le nto ayenza ibe ngathi yikati. Kuthiwa she's one of the most dangerous women you can find apha eNgcingo. Umntu akwafuneka wenze shoba umfumbathile okanye umgushile apha kusisi Nomaqhosha. Kuthiwa uveske amthathe uSinomaqhosha futhi and kulibale futhi uba kukho nomntu. USinomaqhosha uqhubekile wathi yena njengoba eqhubeke ngumntu ongusisi nje kubalulekile kuba xa uvukayo samkubuza irutini yakhe uthi yena uvuka atye ilamuni. Uthi utye ilamuni neento ezimuncu, atye ityukhamba, iintoni kwenzela siloko ehlala edlamkile eleli hlobo alulo. Uqhubekile usisi Nomaqhosha wathi abantu abafuna izihlangu azinxibileyo bangazi-order online ngokuchwetheza nje bathi nomaqhosha.com emveni koba bazokuzifumana izihlangu azinxibileyo uSinomaqhosha. Abantu baseNgcingo nabantwana abancinci bakhulayo bangamantombazana bamjonga qhoqhoqho uSinomaqhosha. Wonke umntu xa ubuza umntana omncinci apha eNgcingo uba ngubani role model yakho, bathi nguSinomaqhosha. IBhuda the Gyani eza kuthi izeke uNomaqhosha iyawube ifumene kulo mntana. Abantu baseNgcingo even bayangqina bathi iinkomo eziza kulotyolwa nguSinomaqhosha funeka zingabi ngaphantsi kwezili-10. Ibonakalisa loo nto uNomaqhosha ibiyintombazana eziphethe kakuhle, kodwa kuzofuneka alungise indlela asoloko esenza ngayo izinto, ngoba abantu abaninzi bavese bamoyike qhoqhoqho xa segaqa esenza olu hlobo. Bayayazi uba umntu uzamka umntu wakhe ngoba uNomaqhosha amehlo akhe kuthiwa ayathemtha. Iindaba ze-CNBC apha kuChannel 841. Elam igama ndinguPhiko Lomzi Dinara, ndilapha eNgcingo location eBizana kweli phondo leMpuma Kapa. Ndizoku-andastenda usisi Nomaqhosha kuba yintoni kahle kahle le ayenzayo, sithini isitori sakhe.